Awor nos ta bay sigui ku e parti di e accounter. Nos tin nos Toastmaster Audien ku tambe ta bin splika nos kiko ta enserá e tarea di un kontadó di garoti, esei nos ta bisa na papiamentu. Anto kiko ta tur lokualnan ku nos tin ku tene kuenta kuné, anto kiko ta e ophetivo tras di e tarea aki. Laga nos risibí ku un fuerte aplauso Toastmaster Audiel. Distinguido Toastmaster, miembronan di Toastmaster. Ku sumamente plaser awenochi mi ta bin presentá e nifikashon di e tarea Kontadó di Garoti. Na ingles nan ta yam'é accountant. Na momento ku un presentadó ta presentá, e por ta un oradó, e por ta un evaluador, e por ta un toastmaster di reunion, kualke otro, bo por bisa kualke otro presentadó, danki Sonrilica. Tin ku tene kuenta ke na esun ku ta tin e tarea aki tin ku tene kuenta skucha asina bon na momento ku e hende ta bisa am, om, ripití palabra, un pousa hopi largu, palabranan innesesario. Tur esakinan ta lokualnan ku e e hende ku tin e tarea aki tin ku tene kuenta kuné. Tambe mi a tuma nota tambe ku den pasado mi tabata bisa dikon garoti. Anto mi a komprondé ku den nos dushi papiamentu garoti ta nifiká e kosnan ku mi a menshoná anteriormente ku ta am, am, um, etsetera. Algu tambe ku mi ke kompartí ku bosnan tokante di e tarea aki ta ku personalmente na momento ku mi a yega den Toastmaster, Man a kuminsá wak televishon, anto man mira kon e mandatarionan ta bisa am, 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 am. Mi di, no, bo no por hasi kos aki. Anto di e nana mi di, ah, ok, ke menor no tin mag etòl mes di menshoná e palabranan. Pues e tarea aki ta duna bo un abilidat pa skucha asina bon na momento ku un hende ta presentá. Pues na final, ora ku e persona ku tin e tarea aki tin e oportunidat por bin dilanti i bisa tur lokual ku el a skucha ku no tabata bon. Ku pa mi bolbe hasi un resumen ta e am, e un, pausa largu, palabranan innesesariamente ta wòrdu bin dilanti. No tum'é komo un tarea, no balot'é, bisa ku ai e kos aki ta fásil, e no ta fásil, e ta yuda bo ku un abilidat pa skucha hopi bo na un momento ku un hende ta presentá. Bueno, esaki ta lokual ku mi tin di bisa di e tarea aki. Danki Toastmaster Audien. Sigur sigur e tarea no ta tarea fásil bo ta siña abilidat di skucha pasobra hopi bia nos ta tene nos ta skucha ku atenshon. Pero tambe ku ora ku e hendenan duna ora ku e kontadó di garoti ta duna e Feedback tambe, esun tambe tin ku tene kuenta ku pa den su diskurso òf den whatever ku e ta hasi pa no usa e palabra mai pasobra e por hasi e diskurso òf e lokual ke ta bisa un tiki boring òf bandrada etcetera. Tremendo Toastmaster Auriel. Awor nos ta bin sigui mesora ku nos Commonwealth Communicator Nadine ku e ta nos training officer pa loke ta trata gramátiko. Nadine ta e mihó persona pa bin hasi esaki. Danki VPI. Gramátiko ta un di e tareanan durante un reunion di Toastmasters. Akinan e persona ku tin e tarea lo tin ku skucha hopi bon ora kada miembro tin turno. Kiko ta e ròl di un gramátiko? Unu, E gramátiko tin ku trese un palabra di dia. Dos, E gramátiko ta e persona ku ta kontrolá kon e uso di idioma a wòrdu usá durante e reunion. Mi ta bai elaborá riba e palabra di dia. Promé ku reunion, e gramátiko tin ku kontaktá e visepresidente di edukashon pa asina e sa ki e tópiko di e reunion lo bai ta. Pa skohe un palabra ku ta pas ku e tópiko, asina lo fasilitá e miembronan. pa usa e palabra aki mas tantu durante e reunion. Komo gramátiko, bo tin ku buska un palabra ku, por ehèmpel, masha dia no a wòrdu usá òf tambe un palabra nobo pa asina yuda e miembronan amplia nan konosementu i evitá uso di palabranan komun. Bo por usa un palabra ku tabata wòrdu usá ántes òf un palabra sinónimo di un palabra komun. Ora bo ta trese e palabra dilanti, skibié grandi i sòru pa e ta visibel den e sala. Asina tur miembro por wak e i asina e ta pone nan kòrda tambe ora nan tin kualke turno durante e reunion. Ora trese e palabra dilanti, tin ku splika e nifikashon di e palabra i menshoná algun frase den kua e palabra por wòrdu usá. Pa haña palabra di dia, por ehèmpel, bo por buska den dikshonario, bo por puntra otro miembronan kolega di Toastmaster di bo mes klup òf di otro klup, òf hendenan ku tin mas edat ku bo. Evitá di bini ku palabranan manera amor, pas, speransa, kesenan. Pasobra palabranan ku aparte ku nan ta komun, nan por pas den kualke konteksto. E number dos, e gramátiko ta e persona ku ta kontrolá kon e uso di idioma ta wòrdu usá. Adelantá ta akordá na kua idioma e reunion lo tuma lugá. Esaki ta pa asina e persona ku tin e tarea di gramátiko por prepará su mes, buska material ku por yud'é ehersé su tarea mas mihó. Un material ku e por usa ta un dikshonario. Asina e por buska nifikashon di un palabra ku a wòrdu inkorekto usá òf wòrdu usá na un otro idioma. Ora bo tin e tarea di gramátiko, bo mester tin bo pèn i formulario huntu ku bo. Toastmaster tin un formulario espesial pa gramátiko por hasi tur notanan riba dje. E por haña esaki serka e visepresidente di edukashon òf serka e sargento di evento. Aparte di skucha, e gramátiko tin ku opservá loke nan tin skibí riba por ehèmpel e programa, presentashon via di un beamer, adornonan den e sala. Esaki tambe ta algu ku tin ku koregí si nan no ta korekto skibí òf den konteksto korekto. Na komienso di reunion lo introdusí e gramátiko dor di e toastmaster di reunion. Akinan e gramátiko lo bin dilanti òf lanta para na su lugá mes i splika su tarea. Den su splikashon lo e introdusí e palabra di dia i enkurashá pa kada oradó, evaluadó òf partisipante na tópiko di mesa us'é. Tambe lo e menshoná ku e ta bai paga tinu ken lo usa e palabra di dia korekto òf inkorekto. Lo e skucha tambe e uso di palabra, frase i si e ta korekto segun e norma di e idioma. Durante reunion lo e tin ku skucha kada miembro skibi nan nòmber riba papel ku palabranan korekto, pronunsiashon inkorekto, uso di palabra for di otro idioma i tambe uso eksepshonal di un palabra i uso di e palabra di dia. Na final lo invit'é pa bin dilanti òf para na su lugá mes i asina duna su relato. Den e relato lo e menshoná kua ta e palabranan ku no tabata adekuá menshoná, kon por bis'é mas mihó, E tradukshon di e palabra ku a wòrdu usá na otro idioma i kuantu bia un miembro a usa e palabra di dia. Adishonal, si e haña ku un miembro a usa un palabra eksepshonal, e por hasi menshon di esaki tambe. Ripití. Tremendo! Danki Competent Communicator Nadine. Nos tin un bista kla kon ta hasi e tarea di gramátiko. Awor nos ta bin sigui ku e siguiente training training officer ku ta Toastmaster Regelin. Anto Toastmaster Regelin ta bai splika nos kon ta hasi e tarea di un timer, un bon timer Tambe mester un persona hopi atento. Laga nos ricibi Toastmaster Regerin cu un fuerte aplauso. Bon, awe mi tin e tarea pa bisa kiko un timer su trabou ta enserá. Komo timer bo ta un di e personanan mas importante den nos meeting pa e reunion, e reunion ku kana na ora. Bo tarea ta kuminsá fi promé ku reunion kuminsá i asina bo ta indiká ku bo lus òf ku bo kachi ki ora ku e orario pa e reunion kuminsá ta serka si òf no. I tambe bo ta tene trèk di tur speech oradornan ku ta papia durante dia, anto na final di dia nos ta bo por tambe bo tin ku tene trèk kuantu nos a kaba. Anto si algu a hasi bo tarea bon, sende lusnan na ora, esei ta yuda ku nos reunion por kaba na ora. Bon, komo kontador di tempu bo ta hasi uso di timer, lus, Of si no tin koriente, dor di kachi. Akinan mi tin un timer ku mi ta bai time tanten ku mi ta papia, ta boso ta ripará ki ta pasa. Bon, eigenan mester a timer pero no sa papia ta di tres minuut. Pero goed. Ora ku un e time e lus kòrá bèrdè ta nifiká ku bo ta riba e bon kaminda. E lus oraño ta nifiká ku bo ta yegando bo tempu, e lus kòrá ta nifiká ku bo tempu a yega. Por ehèmpel, si un hende tin un speech di sinku pa shete minüt, e di sinku minüt e timer e lus bèrdè ta sende. Ta sende un ratu? Si. Ora bo yega na bo di seis minüt, e lus hel ta sende, i ora bo yega na bo di shete minüt, e lus kòrá ta sende. Den tópiko di mesa, esei ta wòrdu ahustá dor ku mayoria bia bo tin un pa dos minüt, pero na promé minüt e bèrdè, un minüt i mei ta e hel, anto di dos minüt e kòrá. Durante un reunion, e e kontador Controlador di tempu ta wòrdu yamá promé bia dilanti pa e evaluador general i nan e ta duna un splikashon kiko su tarea ta. Un slide di lokual ku mi ta hasiendo awor aki. E tin bai bisa, anto despues di e reunion na final tambe ta wòrdu e ta bolbe wòrdu yamá pa dilanti i nan e ta bai duna su relato. Kada persona ku a tira un speech kuantu minüt nan a dura. Si el a pasa su ora, ta bisa tambe kuantu ora, kuantu minüt el a papia mas tantu ku su ora ku e mester hasi. Bueno, manera mi a bisa na komienso, e kontador di tempu su funshon ta hopi importante i asina nos reunionnan por kana na ora. Den e kaso aki, ami mes no a yega ni midi dos minüt. Pero ora e di dos minuto entero bo ta mira e ku el a bira berde tambe. Esaki ta un bon kos ku bo por usa ora bo ta timer pasobra tin bia bo ta asina atento ta skuchando e persona ku ta papiando bo ta lubida i wak bo loshi pero si algu kambia kolor bo dilanti anto e ta trega bo pa bo por sende lus. Danki Toastmaster Regelin. Sigur sigur un bon tip ku Toastmaster Regelin a duna nos tokante di kon ta hasi e tarea di kontroladó di tempu. Nos ta bai sigui mesora ku e siguiente persona ku ta bai trese pa nos kon ta hasi e tarea di evaluashon komo un evaluadó general i tambe komo un evaluadó di diskurso. Laga nos risibí ku un fuerte aplauso nos DTM Godalis ku ta bin duna nos un splikashon kon un tare kon e tarea di evaluadó general lo ta i kon un un diskurso lo mester wòrdu evaluá.